ntoni ke wena mphulaphuli ke we-virtual radio ke kwapho ke sime the scene ekwapho kuyaqhambuka khona ke indaba yomlilo ke when we ask indaba yabantu ke bathi umlilo uqhambuke around past 8 ke wena mphulaphuli ke omakhenxa bashoyo ke uba umlilo mawuqhambukayo bebathi bayozama ukujonga kodwa xa bathi babona ke umlilo ukhona bava isijwili nesikhalo esomntwana ke umntu wasenext door engubhuti ke wazama ukuthi angene phakathi ukuvula nomnyango ke kodwa ifike ngelishwa kungasekho ke indaba ukuthi angangene ke wamphulaphula umlilo uye watshisa wangqongqa ke indaba yomkhukhu ke mphulaphula ke apho kutsho khona kuno usana elirhanela ukuba ibe phaa unyaka nenyanga ezintandathu ke wena mphulaphula ke radio ke bathi abahlali bazamile ngendlela abadlame ngayo but the problem ukuba amanzi akekho phakathi kwekokosi iyenze ukuthi lo ndaba leyo ke wena mphulaphula ke bangakhoni nokunceda nokurescue ke impilo ke yomntana ke mphulaphula ke nje besakubonisa ukuba kuqhubeka ntoni ngapha kodwa ngenxa yokuba basicelile ke isapsi ukuba singajongisi ngapha ngakubo basasebenza bayenza zonke izinto bamele ukuthi bazenze in the scene ke wena mphulaphula radio ke kulapha sikhona ke abahlali bakhala kakhulu bathi amanzi ngebekhona besawuthetha ke ukuba umntana ke uye warescue ke namlilo wacinywa kodwa ke ngenxa yokuba akhange kube ngamanzi ke kakhulu abahlali bathi amanzi yiyo ingxaki ke ngoba umlilo ucinywa ngamanzi ke so akukhonakanga ukuba kurescue lo mntana lo ke mphulaphuli ke so sisawulinda sibone ukuba amaphoyisa ke bathi bazawuyenza ne-forensic ke xa zifikayo sibone ukuba kuqhubeka ntoni ke wena mphulaphuli ke we-virtual radio ke apho ke abahlali siya extension 2 lepile street ke wena mphulaphuli ke we-virtual radio ke ucinyiwe umlilo okwangoku kodwa ke kusalindiwe o emetswe gore di fitlhe di-forensic o fitlhe mmošara o kgona go bona gore o etsalang ba re ka bo pass 8 the scene ha e starta o etsagetse gore bomakhe ba re ba lo thusa ba utlwa sello sa ngwana empa ga ba kgona go thusetsa ka lebaka la gore molono so o tshwere ka moo ebile go sena metsi gore go sena metsi a o thusetsa gore ba time taba le mollo wena moretsi wa me ye motle wa Voice of Radio re emetse fela forensic di dire mosebetsi wa tsona be re se re bone gore re etsa jwang wena moretsi wa me ye motle re tla nka ba babedi ba gago re bone gore re ba botsa dipotso jwang ebile re tla bona gore sa o fumana one of the family members ke wena mphulaphuli ke radio sibone kuba one of the family members ukuthi ithini ke ngalo ndaba yeba kuqhubeka ntoni so nomuntu ovileyo ke ukuba kuyatsha ke ngathi kuve abantwana besekamreni ke babona ukuthi kuyatsha ke so but now asiyazi ke the cause yomlilo ibe intoni ke wena mphulaphuli ke Voice of Radio ke into ekhosa umlilo intoni ke sizawuthi sibambe ke ababini abathathu kodwa noba singazobaveza ngoba okwangoku le nto lena isatshisa isaphakathi kwamaphoyisa ke sawubamba ababini ke even though singazobaveza sobayenza anonymous ke ningabazi ke wena mphulaphuli ngithemba sikadunga yesi at August ke wena mphulaphuli extension 2 kokosi apho ke kwenzeke isini kuba umkhukhu uthi wena mphulaphuli ke radio ke masenjalo ke sithi your voice your station mphulaphuli ke we radio ke njengoba usibona ke sinayo ke bendikuxele ngayo ungano awunomazi ke wena mphulaphuli ke we radio ke molo sisi kunjani Siyaphila njani tata? Siyaphila ke tell us what happened ngendaba umlilo uqhambuke njani uqale njani? Okay. Mina ndiwashizisha pha ekitchini. So abantwana bebehleli ngale kamereni, mabehleli apho
uyeza uthi kimi osililo. Okay, uyeza uthi kimi sisi umlilo uyanquma kanje. So masiphuma indeed umlilo uyanquma. So sasithatha amanzi lawo nesiwabekele ngapha ngaphandle sithi siyahasa. Masithi siyahasa uyeva ukuthi umntwana uyalila. Sizame but umlilo ungastophi. So amanzi ke angwenizise ngawo njengoba siyazi apha eKokosi akunamanzi akunanexsiningi. Amanzi eniwathathe phi angu banincede pha? Okay. Bekwamanzi siwamisele ngemvula. Imvula beyinethile so sawabeka phaya kwamanzi wemvula. Okay, amanzi omvula. Yeah. So abantu abangapha abe next door yenu bebekhona during the scene ukuthi kutsha umlilo kumonqa umlilo obhekesa umlilo? Ewe, umakhelwane wakhe bekakhona ngoba uthe masesigcina ukuza sithi siyacima bekaphuma abuze ukuthi kwenzakalani. Saxelela wama kanjani. Okay, so apho ke lithi kungenzakala ukuba kwenzakele ukuba usana liswelekele khona ngapha emkhukhwini. Khona nesingekho sure ukuthi isana liswelekele pha emkhukhwini, kodwa utatakhe uthe makafika wathi kimi mathi umntwanami, ngathi umntwana wathi ngisho umntwana phakathi wafika wahamba. Okay, siyabulela ke besithi ke ne re ba retsi ba phulaphula ke dithe anonymous ke because of now the scene is still under ke investigation yamaphoyisa singongo ke asifuna ube until amaphoyisa ibona bethatha istep ba kuqhubeka intoni. Utho ke usisi ke uthi babone umlilo oqhambukile ngapha ke bazama ukucima umlilo basebenzisa amanzi wemvula. As we know around Kokosi there is no water from the taps ke wena mphulaphuli ke, there's no running water from the taps ke wena mphulaphuli. Kungoko ke usibona silapha ke wena mphulaphuli ke same salindile nokuma sikubonise umkhukhu utshe njani ngenxa yokuba amaphoyisa bathi singahluphi kanye singasondeli ke apho ke mphulaphuli ke kube yinto enjalo ke. As she explained athi ke abantwana ngababona umlilo and then they've tried as ngomakhe baphuma bazama ukurescue ke kodwa akunakhange benincedo or bazamile ukunceda kodwa kungaba nenceda inqaba yamanzi ke wena mphulaphuli ke bavele isijulu somntwana ke where the father came and say umntana wami ukhona ngapha ke emkhukhwini ke mphulaphuli ke. So masilinde sibone ke until the bagqibe ke i-forensic sive nangenyaniso kuqhubeka into ke mashinalo ke mphulaphuli ke stay tuned noThembi Nkosikazi Ngayezi, Voice of the Radio. Don't forget